Assalomu alaykum. Prezident Shavkat Mirziyoev Miromonovich. Mine, bizler jol basıp kiyatırǵan, bir jayawlap kiyatırıppız. Áytewir, jolda ushıraǵan taksiler ánerge deyin aparayın, mınerge deyin aparayın dep jaqsılıq qılıp atırıptı. Bizler bu jaqqa shıqqanımızdan keyin, videomız shıqqannan keyin, o bizlerdegi jensovetler, Insan sociallıq xızmetler orayınıń direktorları, qullası, hákim anaw-mınaw izlepti. Bizlerdi endi izlep, bizler tawǵanda bizlerge ne qılajaqsız? Bizler endi ketip qaldıq, aldın ala ketemiz dep eskerttik. Nege tosqınlıq qılıp atırsız bizlerdiń múrájatımızǵa? Barıp turıp, prezidentke tikkeley aytamız desek, oǵan nege tosqınlıq qılıp atırsız? Men bir jınayat islewge baratqanım joq, men bir birewdi jamanlawǵa baratqanım joq, men basıma baspana sorawǵa baratırman. Meni ne qılasız siz, mısal ushın, izge qaytarıp, qayaqta júrgenimdi bilip? Men qaytpayman endi, Samarqandqa keldik házir. Samarqandtan arı qarap jáne jol, azǵantay jol júrsek, Tashkentke jetemiz. I prezidenttiń aldına barıp, imaratınıń aldına barıp otıramız. Húrmetli prezident, mine bizler sonsha mına nágiran balalarımız benen baratpız, jol keship. Jayaw shıqtıq, qolımızda 150 000 som pul menen shıqqan adambız. Elem jolda jaqsı adamlar bar eken, bizlerge qayta-qayta járdemlesip, balalarımızǵa suw áperip, kómeklesti bir talay. Usınday qılıp baratqannan keyin bizlerdi qabıllawıńızdı soraymız. Bizlerdiń múrájatımızdı tıńlawıńızdı soraymız. Bizde Qaraqalpaqstan Respublikası Xojeli rayonı hákimligi sheshpegen zatlardı sizden sheship beriwińizdi ótinim etip, iltimas etip soranıp baratırıppız. A bul jensovetler, jáne bir zatlar bizlerdiń izimizge túsipti. A bizlerdi tınısh qoyıń, ulıwma. Bizler múrájat aytıwǵa baramız buǵan. Bizler sizler qusap jegenimiz aldında, jemegenimiz artımızda bolıp otırǵanımız joq. Basımızda 15 qabat jayımız joq sizler qusap. Waqtında bizlerdi diywana dep ayaǵıńızdıń astına bastıńız. A endi ne qılasız júgirip? Endi ne boldı? Qayta-qayta izlep. Bizler Tashkentke barıp, múrájatımızdı sheship, unamlı sheshiwge endi úmittemiz. Unamlı sheshiledi degen, húrmetli prezident, mısal ushın, bizlerdi qabıllawıńızdı soraymız, bizler talap etemiz. Sebebi mınaw pármanlarıńız, shıǵarıp atırǵan qararlarıńız, eger de mınaw insan mápine isleytin bolsa, usı mámlekette isleytuǵın bolsa, bizlerdi qabıllap, máselemizdi tuwrı jaǵına shıǵarıp beresiz. Eger bu jerde insan qádiri, bu mámlekette insan qádiri hesh waqıtta, jańaǵı, inabatqa alınbaydı, hesh waqıtta bul múrájatlar sheshimin tawılmaydı. Kem támiyinlengen, kámbaǵallıqta bar nelerge, semyalarǵa degen bir járdemlerińiz bar, shıǵarıp atqan pármanlarıńız bar. Qáne bir sonı bir kóreyik. Bul pármanlar isley me, islemey me? Mınaw konstituciya huqıqlarımız boyınsha baratırıppız, lishniy zat aytıp atqanımız joq, lishniy qádem taslap atqanımız joq. Áytewir, múrájat penen paqır puqara baratırıppız. Bizler bir paqır puqaramız. Mısal ushın, endi basqa ilajımız joq. Bolǵannan keyin hám mine ıssıda balalarımızdı alıp shıǵıp otırıppız. Bizlerdi qabıllawıńızdı soraymız hám talap etemiz. Sebebi bizler paqır puqara bolıp turıp, aldıńızǵa barıp otırıppız. Bizlerdi qanshama sol qıynalıp barǵanımızdı inabatqa alıp, mınaw aldıńızda, imaratıńızdıń aldıńızda jatamız qabıllamaǵansha. Assalawma áleykum, húrmetli prezident Shavkat Miromonovich Mirziyoev. Bizler Qaraqalpaqstan Respublikasınan, Xojeli rayonınan Tashkentke eki nágiran balamızdı alıp jolǵa shıqtıq. Biz siziń aldıńızǵa shıqqanımızdıń sebebi úy-jay boyınsha, bizlerdi úy-jay menen támiyinlew boyınsha shıqtıq. Sebebi bizlerdiń jolǵa shıǵıp, mashinaǵa miniwge Ǵárejetimiz joq, pulımız joq. Hám de ol balalar awıradı. Qudayǵa shúkir, joldan jaqsı insanlar tabıldı. Solarǵa mindik, járdemin berdi. Endi bizler hákimiyatqa, Xojeliniń hákimiyatına, hákimge, jensovetlerge, insan orayına, doktorlarına, hámmesine járdem sorap bardıq. 8 aydan beri video tastadıq, ayttıq basımızdan ótken zatlardı. Biraq olar iske asırmadı. Qaytama insan orayındaǵı Ikram degen jumısshı, nashar adamlar, qatın adamlar qalay baradı Tashkentke? Qollarınan ne keledi dep bizlerdiń ústimizden kúlip, оскорблять etip otırıptı. Bizler qalay shıdaymız, mısalıǵa? Qıynalǵanımızdan shıqtıq, kreditlerimiz bar, procentlerimiz bar. Mına awırıw balalardı qalay emletemiz? Iltimas, húrmetli prezident, sizden tek úmitimiz sizden bolǵanı. Bizler hákimiyattan, jensovetlerden, hámmesinen esitpegen, aytpaǵan sózler qalmadı. Bizlerdi bu dárejede uradı dep oylamadıq. Bizler májbúr boldıq. Sonıń ushın mına awırıw balanı alıp shıǵıwǵa qarar ettik. Endi sizden iltimas etemiz. Bizlerdi qabıllań. Siziń aldıńızǵa Aqsarayda aldında jatamız. Ilaj joq basqa. 150 000 som pul menen shıqtıq házir joldan. Baxtımızǵa jaqsı insanlar tap boldı, mingizdi, áytewir, jeytin, ishetin suwlarımızdı, jeytin tamaqlarımızǵa járdem etti. Raxmet saqıy insanlar tap bolǵanına. Eger de bul balalar menen dalada qalǵanımızda bizler qalıp ketemiz. Házir bizler Samarqandtamız. Quda qálese, siziń aldıńızǵa 3-4 kúnnen baramız. Mına balalardı alıp, mına balalardı invalidniy kolyaskaǵa salıp aydap kiyatırıppız. Sizden bizler de úyli-jay qılıwıńızdı iltimas etip qalamız. Ózińiz qabıllań. Hám de mına balalardıń emleniwine de járdem beriń. Mına eki bala qattı awıradı. Keshegide siz oraza ayında qarar shıǵardıńız. Invalid, jaǵdayı tómenlerge vaucher berilsin, járdem beriń, kámbaǵal ayla, Dáwlet támiynatındaǵı ayla degenlerge járdem beriń. Bizlerge o vaucherden berilgen joq. Sizlerdiń diagnozıńız tuwrı kelmeydi, sizlerdiń diagnozıńız joq dep. Bizlerdiń emletiwge pulımız joq. Ras aytsaq, búgin ne jesek, erteń ne jeymiz dep otıramız. Bir napaqa, bir bala pulı. Bizler bir napaqa menen kún kóremiz. A bizlerdiń napaqamızdı bul joqarıdaǵılar, ay, bir obed qılıp jiberetin shıǵar, bir obedti jeydi, bolǵanı. Bizlerdi tek qıynaw bolǵan. Bir ayda kún kóremiz onıń menen, bir ay. Qayaqqa barasız, qolıńızdan ne keledi dep, sonı aytqanı ushın bizler jolǵa shıqtıq. Aytıp kóreyik, bizlerdi prezident tıńlaytın shıǵar, prezident atamız degen úmitte shıqtıq. Iltimas, bizlerdi úyli-jay qılıń, úyli-jaylı. Mına balalarımızǵa járdem beriń, emleniwine, lecheniege. Tashkentte emlense jaqsı boladı. Ózlerimiz de emleniwge apparatı, usloviya joq bularǵa, qaraqalpaq.